tere! Pime aeg on jälle käes. Aga miga üks saame selle valgemaks ja turvalisemaks muuta? Uuringute järgi on Eesti helkuri kandjate poolest maailmas esimeste hulgas. Ent sellest ei piisa, sest jalakäijad satuvad viimasel ajal üha sagedamini õnnetustesse. Kui tahame elada turvalises ühiskonnas, mitte statistilises paradiisis, siis peame koos tegutsema. Näiteks vanaema ja vanaisa, kui nad pole siiani helkurit kannud, ei pruugi jääda uskuma ei telereklaami ega ainult presidendi kõnet, vaid lapselapse sõnu. Tegelikult on see hoolivus meis kõigis olemas ja me julgeme seda vajadusel ka välja näidata. Seda on tõestanud 12 000 inimest, kes kahe aasta jooksul on helkur.ee lehe kaudu oma lähedastele helkurid saatnud. See on võimalus näidata, et me hoolime. Kokkuhoidmine, eriti pimedal ajal, on Eestile omane. Niisiis, vaadake inimesi enda ümber, võib-olla saate helkurid kinkides lihtsa liigutusega päästa mõne oma lähedase või miks ka mitte üksikuks jäänud naabri elu. Säravat talve meile kõigile!